السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أحل النكاح وندب إليه وحرم السفاح وأوعد عليه. والصلاة والسلام على نبينا المصطفى سيدنا ومولانا محمد الذي وعد الله الشفاعة على من صلى وسلم عليه. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: تناكحوا تناسلوا فإني مباه بكم الأمم يوم القيامة. الحديث أو كما قال. أما بعد. حضرة الكرماء والفضلاء الأعزاء، para alim, para ulama, para seppo, para masyayikh, sadhâjâ tokoh masyarakat sè bâdhân kaulâ amolja'aghi, tor jhughânan bâdhân kaulâ ta'zimi. Kong-langkong dâ' ka salèra'èpon sè molja As-Sayyid Al-Habib Mustafa bin Idrus Al-Khirit, sè rabuèpon dhâri Kottha Malang, Jhâbâ Tèmor, sè bâdhân kaulâ amolja'aghi, tor jhughânan bâdhân kaulâ ta'zimi. Saka'dinto jhughân, salam songkem pangabhâktè kaator dâ' ka ajunan sè molja Kyai Haji Taifur Ali Wafa Muharrar, sè rabuèpon dhâri Pondhuk Pesantren As-Sadat Ambunten, Kabupaten Sumenep, sè bâdhân kaulâ amolja'aghi, tor jhughânan bâdhân kaulâ ta'zimi. Saka'dinto jhughân kaator dâ' ka ajunan sè molja Asy-Syaikh Al-Karim Abina Kyai Haji Fathullah Zaini, sè rabuèpon dhâri Pondhuk Pesantren Bahrul Ulum Tarogan, sè bâdhân kaulâ amolja'aghi, tor jhughânan bâdhân kaulâ ta'zimi. Saka'dinto jhughân kaator dâ' ka ajunan sè molja Kyai Haji Ahmad Dasuki Yahya, sè rabuèpon dhâri Pabrasan, Kottha Sumenep, sè bâdhân kaulâ amolja'aghi, tor jhughânan bâdhân kaulâ hormati. Saka'dinto jhughân kaator dâ' ka sadhâjâ kalowarga besar sè dhâri Dhisa Pabrasan, Kecamatan Kottha Sumenep, sè bâdhân kaulâ amolja'aghi, tor jhughânan bâdhân kaulâ hormati. Saka'dinto jhughân kaator dâ' ka sadhâjâ jajaran pamarènta, otama'èpon Bapa' Camat Kecamatan Dungkè', tor jhughân sadhâjâ lora kalèbun è dhâlem lingkungan Kecamatan Dungkè' sè ampon è sa'at bâjâ mangkèn ka'dinto sami-sami tapangghi salèra neng è ka'dinto kalongghuwân sè bâdhân kaulâ amolja'aghi, tor jhughânan bâdhân kaulâ hormati. Saka'dinto jhughân kaator dâ' ka salèra'èpon sè molja Sahibil Hajah Al-Mubarakah wal Walimah Al-Azimah, èngghi ka'dinto salèra'èpon sè molja Bapa' Martono, S.Pd., sareng Èbhu Suhartini sana' bhârâjâ sè bâdhân kaulâ amolja'aghi, tor jhughânan bâdhân kaulâ hormati. Saka'dinto jhughân kaator dâ' ka sadhâjâ tan-tarètan Jam'iyah Majlis Shalawat Anwarul Fatihin, Pondhuk Pesantren Bahrul Ulum Tarogan, sè sadhâjâèpon bhâdhân kaulâ tarèsna tor ngèstowaghi. Saka'dinto jhughân kaator dâ' ka sadhâjâ hadirin jhughân hadirat, muslimin jhughân muslimat, sè ampon sami-sami sè pa'-parjughâ alongghu, nabur kabhunga'an tor norap kajumambaran neng è lokkè'an pasemmowan ka'dinto, sè sadhâjâèpon bhâdhân kaulâ amolja'aghi tor jhughânan bhâdhân kaulâ hormati. Mènangka anggit okara sè patot kèrana èatorraghi bhâdhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ neng è bâjâ sèyang arè samangkèn ka'dinto. Èngghi ka'dinto, alhamdulillahi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Asabâb bhâdhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ ampon kèngèng pan-saponapan rahmat jhughân nè'mat, saèngghâ bhâdhân kaulâ ajunan neng è bâjâ sèyang arè samangkèn ka'dinto ampon kèngèng aghin-pangghin è dhâlem sèttong parpangghin sè kaanggit è dhâlem sèttong lajâr lampa, èngghi ka'dinto salamatan pernikahan dhâri salèra'èpon calon pangantan sè duwâ', èngghi ka'dinto kacong lancèng sè nyandhâng asma molja Ahmad Aqil Siraj, S.A.P., mènangka pottra sè kajunjun dhâri salèra'èpon sè molja Bapa' Martono, S.Pd., sareng Èbhu Suhartini, asareng calon pacanganèpon, èngghi ka'dinto Jebbhing Eka Ayu Oktaviani Putri, S.A.P., mènangka pottrè komala dhâri salèra'èpon sè molja Bapa' Zainuddin sareng Èbhu Sumarni, sè kalongghuwânèpon neng è Padisan Dhâddhâ' Bârâ', Kacamadhân Saronggi. Sè saterrossèpon, ngèrèng bhâdhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ sami-sami mapaddhâng kabhunga'an tor kajumambaran attas bhâbhârèpon Kanjeng Ghustè Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sè ampon ahasèl nyalamettaghi bhâdhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ ètonton dhâri talaga kaèna'an sè ta' kasamaran, nojjhuni dâ' ka tera'na aghâma Islam, akadhi neng è bâjâ samangkèn ka'dinto, kalabân mabânnya' talaffuz, "Assalatu wassalamu alaika ya Rasulallah. Qallat hilati, adrikni wa khudh biyadi." Para ajunan sadhâjâ rabu, sadhâjâ kasembhâ'ân, seppo jhughân anom sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Bhâdhân kaulâ mènangka paranata sèmo neng è pasemon aghung bâjâ sèyang arè samangkèn ka'dinto, kabubuwân amanah kaangghuy nyoson pan-saponapan lalampan sè bhâdhi èlampa'aghi. Anapon tarèka sè sapèsan, èngghi ka'dinto pamaosan Suratul Fatihah. Mènangka kabidhân dhâri pan-saponapan tarèka neng è bâjâ sèyang arè samangkèn ka'dinto, sè bhâdhi èseppowè sareng ajunan sè molja Asy-Syaikh Al-Karim Kyai Haji Fathullah Zaini, mènangka pamertè Pondhuk Pesantren Bahrul Ulum Tarogan. Dâ' ka ajunan sè molja, kalabân songkem pangabhâktè abdhina ngatorraghi. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم رب لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت وأعوذ بك من شر ما صنعت. أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. الفاتحة إلى حضرة النبي المصطفى سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأنصاره وأهل بيته من الأنبياء والمرسلين والعلماء الصالحين الصديقين المتقين العالمين العاملين، وإلى أرواح مشايخنا مشايخ الحرمين الشريفين علمائهما وأوليائهما، ثم حسن أرواح ساداتنا عليهم على وشب الوقي، ثم حسن إلى أرواح أولياء زنبل حضرموت زمن، ثم حسن إلى أرواح، يا الله، أرواح المؤلفين المصنفين المسلمين المدرسين المصلين الفقهاء، وإلى أرواح، يا الله، سيدي الشيخ عبد القادر الجيلاني الشاذلي. ثم حسن إلى أولياء مادورا، ثم حسن إلى تسعة، ويفيض علينا من بركاتهم وأسرارهم وعلومهم وأنوارهم وبركاتهم ونفحاتهم شيء لله لنا ولهم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي، آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. وقال ربنا تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس، إنا خلقناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج، فمن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاء. وقال أيضا: النكاح سنتي، فمن رغب عن سنتي فليس مني. وبعد. أصحاب الفضيلة والشرافة، أصحاب المعاهد والمدارس، نخص بالذكر والتعظيم والحرمة حضرة المكرم سيد الوالد العلامة حبيبنا الكريم حبيب مصطفى بن إدريس الخريط، pengasuh Pondok Pesantren Anwarut Taufik, Kota Batu, Kabupaten Malang, salèrana ampon tantok è ka'dinto èngghun sè abdhina bângèt amolja'aghi. وأخص حضرة الكريم المكرم سيد الوالد العلامة Kiai Haji Taifur Ali Wafa Muharrar, Mudirul Ma'had As-Sadad Tanjung Abil Lais Ambunten, sè abdhina amolja'aghi tor ta'dhimi. Tor jhughân dâ' salèra'èpon sè molja Abuya Kiai Haji Fathullah Zaini, pengasuh Pondok Pesantren Bahrul Ulum, sè abdhina amolja'aghi. Sadhâjâ para kiai, para kiaji, para tokoh agama, para tokoh masyarakat, sè ta' kongang abdhina nyabissaghi sadhâjâ asma agung ajunan tong parsèttongnga. Hafidhahumullahu wa ra'ahum. Sadhâjâ para pimpinan instansi, lembaga, jhughânan ta' kalèp abdhina ngatorraghi songkem pangabhâktè mongghu salèra'èpon sè molja Bapak Camat Kecamatan Dengkè', sè molja Bapak Insinyur Arif Hidayat, MM, beserta Ibu Siti Amina Arif, sareng sadhâjâ jajaran forum pimpinan Kacamadhân Tongkè' sè ampon alèngghi, jhughân dâ' para lora-lora kalèbun sè ampon hadir è ka'dinto tempat sareng sana' bhârâjâ pamarènta'anèpon rahimakumullah. Sohibul walid, èngghi ka'dinto sohibul hajah, sohibul manzil, salèrana sè molja Lora Kalèbun Martono sareng Èbhu Suhartini sana' bhârâjâ sè tanto bisaos sakangkong bhunga è bâjâ sa'at samangkèn ka'dinto sabdhina amolja'aghi. Jhughânan pihak bhisan sè rabu dhâri Kebbhun Dhâdhâ' Barat sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, tor sadhâjâ ajunan, sadhâjâ jhumorong seppo tor anom sè samè kaulâ dhân sèpa' sandhika alongghu rahimakumullah. Para rabu seppa' anom sè samè molja tor para kasembhâ'ân sè amolja'aghi Allah. Partama, patot tor pantes anglèbâdhi ator kabidhân abdhina ajunan ngonjhughâghi okara pamojhi tor panyokkor dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabâb è sa'at samangkèn ka'dinto, sanaos ampon èparèng sareng Allah aropa'aghi ojhân, para ajunan salaghi bisa ngèstowaghi atong-rontong pak-rampak kompak lir-gumilir è dhâlem ngèstowaghi rabu tor alongghu dâ' tempat ka'dinto, ngèstowaghi dhikanan bâ' kalèbun sakaluwarga. Tanto bisaos è dhâlem sèttong racèghân tanèngan lalampa'an sè barokah tor agung, èngghi ka'dinto salamet dhân walimatun nikah ana' bhâdhân kaulâ sè èkasambhât Ahmad Agil Sirot asareng pacanganèpon Eka Ayu Oktaviani Putri. Sè malar moghâ bhâdhi ngalampa'aghina karidho'anèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè kapèng duwâ', ta' loppa sholawat sanjungan salam moghâ tettebbhâ èambuwâghina dâ' mastèkana alam, Ghustè sè cahjâna maghindrâng nèra'è alam kantos atè dhâddhi lodhâng. Cahjâ tor posarra, cahjâ è arè kèyamat, bângkèt arè kèyamat, Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para rabu seppo anom sè samè molja, komalancang tor kalèlan abdhina madhep ma'adunan para rabu, ngemban pakon molja dhâri salèra'èpon Sohibul Hajah, èngghi ka'dinto Mas Lora Martono sareng Èbhu Suhartini sana' bhârâjâ. Sè partama abdhina ngemban pakon, empa' pessen èpadâpa' mongghu dâ' padâ ajunan sadhâjâ. Sè kabidhân pamator èngghi ka'dinto Sohibul Hajah, Bapa' Martono sakaluwarga, aromasa ètaburi saghunong emmas berlian dhâri sakalangkong bhungaèpon. Sè partama amarghâ ngoladhi, èngghi ka'dinto sadhâjâ onjhângan, para rabu ampon samè ngèstowaghi alongghu. Langkong-langkong salèra'èpon sè molja, Hadratal Mukarram Habib Mustafa bin Idrus Al-Khirit, sè ampon jhâu-jhâu mèjhil dhâri Kota Batu, Kabupaten Malang, tandhuk dâ' èngghun ka'dinto ngèstowaghi rabu. Jhughânan salèra'èpon sè molja, sè ka'dimma salaghi dhâlem parjhâlânan moghâ tandhuk kalabân samporna, èngghi ka'dinto Murabbinal Karim, Kiai Haji Thoifur Ali Wafa Muharrar, sè dhâri Ambunten, Pondok Pesantren As-Sadat Tanjung Abilais, sadhâjâ para masyayikh, para kiai, para tokoh agama, para ghuru kasembhâ'ân sè ampon ngèstowaghi rabu tor alongghu. È tengnga-tengnga kasibukan syiar dakwah Islam, ajunan para ghuru kasembhâ'ân salaghi soddhi kaangghuy rabu ngèstowaghi onjhângan abdhina sabhâlâ. Maka malar mandhâr sadhâjâ kaèstowan ka'dinto, sadhâjâ para ghuru, para masyayikh, para habaib sè ampon rabu èraksa'a sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, tettebbhâ èpajhungana'a, èparèngana'a kasèhadhân lanjhâng bârâs salamet mertè ommat salanjhângnga. Amin ya rabbal alamin. Sè kapèng duwâ', mènangka amanah pessen dhâri Sohibul Hajah, èsampèyaghina mongghu dâ' sadhâjâ para kanca, para tan-tarètan tor bhâlâ sana' famili, sana' bhârâjâ sè ampon ngèstowaghi arabu tor alongghu è tempat ka'dinto. Ampon ta' kasamaran, è bâjâ'ân sa'at samangkèn ka'dinto salaèn ojhân, mayoritas maghâr sarè bun pènang ka'dinto rèngkot lako, osom lako. Nangèng ajunan ampon ngabuktèyaghi, ambujuddhâghi, angrabuwi bâdâna dhikanan agung ka'dinto. Sadhâjâ kaèstowan para rabu, para sadhâjâ tan-tarètan tor bhâlâ, moghâ kapondhiyâ mènangka amal bhâktè sè katarèma mongghu ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tor jhughânan ngatorraghi mator saèbu sakalangkong jhughân ta' kalèp mongghu dâ' sadhâjâ tan-tarètan tor bhâlâ, para kanthè, para èstrè, kaom èbhu sè ampon pan-saponapan arè sè tapongkor. Langkong para' sabulân abiddhâ ampon bânnya' ngalowangngaghi bâkto, jhughânan tenaga, abhânto bâdâna kalancaran acara è sa'at samangkèn ka'dinto. Insyaallah bhâdhân kaulâ yakin, èmot dâ' pangorbananna ajunan ka'dinto. Èmot dâ' dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sè èserrat sareng Imam Al-Ghazali dâlem Ihya Ulumuddin, "Man nakaha lillah wa ankaha lillah istahaqqa wilayatullah." Insyaallah ana' bhâdhân kaulâ Ahmad Agil Sirat sareng pacanganèpon Eka Ayu Oktaviani Putri ampon samè maloros niyatèpon ghuna kaangghuy nyamporna'aghi ibadana, nyamporna'aghi imanna, arasop mahalal pacanganèpon dâ' ka lalampan agung Kanjeng Ghustè bâdâna kakabinan tor kanèka'an. Insyaallah tampessa barokah ka'dinto, wilayatullah ka'dinto bhâkal ngalir mongghu bhâdhân kaulâ ajunan sasarengngan sè ampon ngèstowaghi abhânto bhâdhân kaulâ sabhâlâ è ka'dinto. Moghâ èparèngana barokah sadhâjâna. Amin, ya rabbal alamin. Para rabu seppo anom sè pamolja sè kapèng duwâ', Sohibul Hajah Bit Asma Lora Kalèbun Martono sareng Èbhu Suhartini sana' bhârâjâ. Makompol para ajunan dâlem èngghun pasemowan sè sakalangkong molja ka'dinto, sobung maksod tor tojjhuwân, nangèng adhikkong ngambi karsa, ngamrèya barokah sambhungan panyo'on tor pandu'a ajunan sadhâjâ, langkong-langkong sadhâjâ ghuru kasembhâ'ân. Mongghu hajhât ana' abdhina, èngghi ka'dinto bâdâna akdun nikah sè bhâdhi èlastarèyaghi lerres neng arè Sennèn, tangghâl 4 bulân Maret taon 2024, è bâjâ lagghu. Pramèla dâri ka'dinto abdhina ngemmèsa kaèhlasan tor kaèstowan, samè ngangghi' kaembâ'ân tor ngajhum kaèstowan, nyo'ona antada duwâ asta dâ' Ghustè Pangèran sè moktè, moghâ ana' abdhina sè bhâdhi ngalampa'aghi niyat soccèèpon akad nikah è mènggu sè bhâkal dâteng ka'dinto, èparèngana'a èridhai sareng ajunanèpon Allah. Sadhâjâ hajhât abdhina sakalowarga èparèngana'a ghâmpang, mangghi lan-jhâlân sè dhâmang, kantos akad nikaèpon ètakdirraghiyâ dhâddhi akad nikah sè mubarakan ma'suman ila yaumil qiyamah. Para rabu seppo anom sè samè molja, tor jhughânan ta' kalèp tanto bisaos bânnya'na pan-saponapan pangarep sè èbhillai maksod atè tor masamporna'a, nangèng ca'èpon Pa' Kalèbun, parsasat asampèr pènjhung cèng-nyèccèng, samendhengnga nyè'-konyè' ghunong samon-emmona, saka'dinto sakadhâr kabâdâ'ânna. Tanto bisaos sobung parkara sè samporna, sapotè-potèna kapor salaghi' bâ'âng rassana, saro'om-ro'omma ghembhâng mabâr kolè' bisa bâlingrat marghâ capo' dhurina, pramèla meddhâl dâri sokma sè palèng asor, abdhina Bit Asma Sohibul Hajah sabârundhut kalowarga besar è ka'dinto, anyo'ona sapora, anyo'ona sapora saèbu sembhâ, anyo'ona lilla atas sadhâjâ sala-sala. Tanto bisaos ampon èpangghi'i bânnya' kasempèdhân, aropa'aghi tempat sè ampon ècar-pencar ka'dinto. Bâdâ attas, bâdâ bâbâ, sapora ajunan èpalongghu neng è tèkèr sè ampon beccah, alama' ata' kajhâng sè ampon jhughân beccah. Samoghâ sadhâjâ katoppalan tor kakorangan ka'dinto ta' dhâddhiyâ sekkella pangghâli, namong tettep dhâddhiyâ bentona bhâktè tor pangèsto sè èkaracèk tor ètantowaghi dhâddhi nè'mat aropa'aghi ibâdâ mongghu ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tor sabellun okara pongkasan, pong-pong atapangghi neng è sèttong pasemowan, bhâdhân kaulâ ta' cokbâ dhuganan masiyat dâ' ana' bhâdhân kaulâ sè ampon sa'at samangkèn èsalameddhi kalabân bâdâna rabuna para rabu, kong-langkong para ghuru kasembhâ'ân, Habib Mustafa bin Idrus Al-Khirid, jhughânan Al-Mukarram Kyai Haji Thoifur Ali Wafa, Abuya Kyai Haji Fathullah Saini, kong-langkong sadhâjâ para ghuru, para ghuru kasembhâ'ân, para kiyaji. Moghâ mandhâr dhâggi' sè bhâdhi èpadâpa' aropa'aghi bhâbhulângan, aropa'aghi bhâbhurughân, dhâddhiyâ èlmo sè barokah manfaat, mongghu bhâdhân kaulâ ajunan sadhâjâ, kong-langkong mongghu ana' poto bhâdhân kaulâ. Mongghu ana' poto Ahmad Agil Sirat sè bhâdhi ngalampa'aghi sèttong niyat soccèèpon è tangghâl 4 arè Sennèn bulân Maret taon 2024. Ngessa'aghiyâ pacangan kakasèèpon, èngghi ka'dinto Eka Ayu Oktaviani Putri, moghâ mandhâr è bârâddhân nètèr kalènang meltas manjhâlin, ta' mangghiyâ aral pan-ponapan kantos bisa ngessa'aghi kakasè atèèpon. Amin, ya rabbal alamin. Pramèla bhâdhân kaulâ nyo'on, dhâggi' nalèkana Habib Mustafa bin Idrus Al-Khirid madâpa' pan-saponapan bhâbhulângan saè aropa'aghi untayan mutiara hikmah è dâlem menjelang pernikahan, jhughân bhâbhulângan hal-hal laènèpon, pèrengngaghi kalabân seksama, sopajâ bhâdhân kaulâ bâdâ lè-ollèna palèman dâ' compo'. Salaèn ngaollè pahala hadir nyambhung silaturahim, jhughân ollè tambâna pencerahan èlmo sè moghâ dhâddhiyâ sèttong pajimadhân mongghu bhâdhân kaulâ kong-langkong ana' Agil sareng Eka, calon pangantan sè bhâdhi ngessa'aghi nikah. Para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, sakonè' ka'dinto bâdâ to'-koto' dâri Pa' Kalèbun sè kodhu padâpa' dâ' Agil, karna ka'dinto mènangka pottra kajunjun, pottra nongghâl, Pangèran Tunggal, dhâddhi abâsiyat mongghu dâ' ka bhâdhân kaulâ, kembhâng ghândhing malatè potè, sato'or salanjhângnga. Sènga' cong orèng raddhin rèya mungkin lakar mamencot atè sakèng Eka angghuy saomorra. Mandhâr akabina sakalèyan, kèng mon kompoy ghâbâyyâghi sakellarra. Saka'dinto sakadhâr sè bisa èatorraghi, nyo'ona sapora sakalèyan aghi' atas kacongkolangan pamator, tempat sè korang samporna, tor jhughânan mungkin pamangghi sè korang kaèdhi, tor jhughânan dâri abdhina. Abdhi bellas kabulâ apes, anyo'ona sapora, abdhina manabi tor-mator pajhât ta' onèng, ca'èpon sè dhâbuna paparèghân Madhurâ, bâdâ motor bârna konèng, wa' pickup bârna mèra, mon tor-mator bhâdhân kaulâ pajhât ta' onèng, sala lopot anyo'ona sapora. Hadanallahu wa iyyakum ila subulis salam. Summassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.